Bah. Bukan anu, iya to, Ewani, apa itu? Oh, lepas. Puncak. Puncak, puncak. Are. Saru ko seba. Tidak boleh tuh, mau dosa ya. Mbak, kunin pakai ni komputer le, kuku sawa le. Ba. Susu mbak sawa tu nabo gitu. Ula. Oh, juara tu tiram balu. Tiram balu na. Ya, tu aku pemboto tu le. Iya. Jadi kayu mali domai nanti kolik-kolik na kaya susi, sisik-sisik na. Kunci sawa lampi. Maaf tu ke sawa kan dikira kita ko. Itu sama lah to. Iya. Mapoliu na minna na misipun. Tau, itai na mamari ke mamangoto. Awili ko. Omang, kung kita to iti boko. Poparo omang, sonda porai dako. Ena tasya na kabongian te. Tar kulo di sonda. Sewa ina lama boko mungkin sonda ana de. Kello le. Iyo. Oh, iku mangoro iku miseki anu, mama gitu paro. Mbe ma apa i tos tole enak kita mbo to tani sa. Nah, dia taruh kan dia salah goncang kita mbo to no. Aye apa tu fokus tengah ta. Tania. Taruh kan. Ai na ta rasa goyang kita mbo to. Siapa diku di setir le. Iya. Ini ambil tu baru kali. Coba bayangkan biasa digoyang-goyang lu sumaro-maro penumpang tata. Nata kita di tadi. So, iya juga setir di kenan di anu ikuti. Itu sama ena tanah diikuti kau apa? Wih, terus kutu banjir tentu saya. Iya, yang sih. Jadi sangala sa sama itu di baliangan tu kan dika di temasa ribut tu. Ana puri ni rai tu do anu. Nang kata tuli kita koi. Apa? Tu do na donat. Oh, iyo, makanya kegutan itu terus ko melor ka koyo. Nabi ma pa parang kan di kuasu. Itu kan apa tu kolong-kolong iyo po anu. Nah, aku mangkang ku telepon no. Podium. Ah, tadi masuk ini kebetulan saya mama aku silaturahmi. Menjalin keakraban. Aku Jarang juga ya, seru. Majam juga ke benen to. Master benen to. Oh, Kecamatan Mowewe. Iya. Be master juga itu nang le. Kita sudah di Mowewe ini, pemirsa. Ah, to balai lain, to balai pasti ya. Kapo gadinna. Pira anakna? Nah, dua. Sampai selesai mesa. Singapura anakna? Iya. Sengaja menjadi paput mesa. To pemuan itu siang dia le. Iya. Ebe ini tu mesa. Mana aman tu ke kejurai? Mana? Posisinya beda tipis banyak karakter tuh cerita tuh ke torek gitu. Mana? Betul betul buang-buang tuh. Iya. Mau buang-buang sopan. Iya. Nah, mau buang-buang ki pasopan ki kita. Nah, kita dapat siapa tu le? Elong di bawah. Hindi mereka ya. Hindi di bawah. Hindi di yung kapang. Sisto ciri-ciri ni mereka.